Helo a croeso, so'r newyddion gan TWMFFAT. Nos Wener yma, ffilms Phil i Bran yn cyflwyno ffilm a oes pys. Ffilm yn dilyn Hynt a Helynt TWMFFAT yn recordio album newydd oes pys. A film about TWMFFAT story on recording the album oes pys. It's out tomorrow night, Friday night, 7 o'clock, 12th of the 3rd, 2021, on ama.cymru/spench. So 7 o'clock tomorrow evening. And it'll be there forever afterwards, but 7 o'clock it's premiering. So cofiwch allan am hwnna. Wel, gwyliwch allan am hwnna. Ffilm, oes pys, a oes pys, ar YouTube, nos Wener yma, 7 o'r gloch, premier, so gwyliwch allan am hwnna. So, os da chi isio mwy o manylion, cofiwch mynd at Facebook, TWMFFAT, gewch chi llawer mwy o manylion o fanna, neu cofiwch Spench ac ambell i bethau eraill. Diolch yn fawr iawn, ac gobeithio newch chi mwynhau yr fideo, yr ffilm, a oes pys. Os da chi yn, cofiwch rhoi subscribe, hitio'r like button a notifications hefyd, a gewch chi fwy o manylion hefyd, fel mae'r blwyddyn yn datblygu. Gawn ni weld, mae yna fwy i ddod. Diolch yn fawr iawn.